Olá, tudo bem? Hoje vamos aprender como falar ou como ler e pronunciar um texto em inglês exatamente. Esta segunda aula em meu canal, seja bem-vindo. Para a primeira vez, eu vou ler esse texto em inglês. E para a segunda vez, vou ler com tradução em português. Tá? Vamos lá. A visit to my grandmother. Next Friday and Saturday, we are going to visit my grandmother. At first, let me introduce my family. My father is Sam. He is 30 years old. And he is a doctor. My mother is Suzanne. She is 28 years old. And she is a teacher. I have one little sister named Julia. I have one little sister named Julia. She is 5 years old. And finally, my name is Paul. I am 9 years old. I am so happy. I am so happy because we are going to visit my grandmother. She lives in Texas, in the countryside. In the countryside. Every morning I wake up. I wake up. I wake up. Significa acordo. I wake up early to help my grandmother in the barn. We feed the animals in the barn. And then we all have our breakfast
at 8 a.m. The countryside's life is very interesting. The countryside's life is very interesting. Ok? Até aí, eu vou começar de novo. Mas, esta vez, com tradução. A visit to my grandmother. A visit to my grandmother. Uma visita à minha avó. Next Friday and Saturday. Próxima sexta e sábado. We are going to visit. Vamos visitar my grandmother, minha avó. At first, primeiro, let me introduce my family. Deixe-me apresentar minha família. My father is Sam. Meu pai é Sam. He is 13 years old. Ele tem 30 anos. And he is. E ele é. A doctor. Médico. My mother is Susan. Minha mãe é Susan. She is 28 years old. Ela tem 28 anos. And she is a teacher. E ela é uma professora. I have, tenho. One little sister named Julia. Uma irmã mais nova que se chama Julia. She is 5 years old. Ela tem 5 anos. And finally, my name is Paul. E finalmente, meu nome é Paul. I am 9 years old. Tenho 9 anos. I am so happy. Estou tão feliz. Because we are going to visit my grandmother. Because we are going to visit my grandmother. Porque vamos visitar minha avó. She lives in Texas. Ela mora no Texas. In the countryside, no interior. Every morning I wake up early. Todas as manhãs acordo cedo.
to help my grandmother. Para ajudar a minha avó. In the barn, no celeiro, we feed the animals in the barn. Alimentamos os animais no celeiro. And then we all have our. E depois todos tomamos our breakfast at 8 a.m. Tomamos café da manhã às 8 da manhã. The countryside's life significa life de anterior. The countryside's life is very interesting. A vida no campo é muito interessante. E por continuar, eu vou pegar outro quadro. I love to see the farmers work in their fields in the morning. The farmers start work at 7 a.m. They go back home in the sunset. They love their work. In the evening, grandmother loves to tell us a story. I and my sister love to listen carefully to her. It is a lot of fun being here with my grandmother. I wish to live in the country. De novo, eu vou repetir de novo. I love to see the farmers work in their fields. In the morning, the farmers start work at 7 a.m. They go back home in the sunset. They love their work. In the evening, grandmother loves to tell us a story. I and my sister love to listen carefully to her. It is a lot of fun being here with my grandmother. I wish to live in the country. Agora, eu vou ler de novo com tradução em português. I love to see the farmers work. Adoro ver os agricultores trabalhando in their field in the morning, em seus campos
pela manhã. The farmers, os agricultores, start work at 7 a.m. Começam a trabalhar às 7 da manhã. They go back home in the sunset. Eles voltam para casa ao pôr do sol. They love their work. Eles amam seu trabalho. In the evening, grandmother loves to tell us a story. À noite, a avó adora nos contar uma história. I and my sister love to listen. Eu e minha irmã adoramos ouvir. Carefully to her, it is a lot of fun being here with my grandmother. A minha avó com atenção. Adoramos ouvir. A minha avó com atenção. É muito divertido estar aqui com minha avó. I wish to live in the country. Eu quero morar no campo. Até aí, eu vou dizer até mais. Hasta luego para outro vídeo. Tchau, tchau.